Na n paase ã soaba sokdame tɩ yẽnda maana wala yam yaal yaale n bak wʋg shafi wa ne witre, hal tɩ fa gilga wã ka da wã pʋgẽ paam n kẽ wakat kãng mosã, shafi wa ne witra alahaala yɩtg mosã. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yõ ya ned sẽn maan yam yaal yaare ka paam n pʋʋs witra tɩ fo gɩrɛ wa tog n kẽ tɩ shafi'i la witra yɩ maanda wãna lekr sẽn be be d miime tɩ hadis waame tɩ nabiyaam alayhi salatu wassalam wilgi: inna allaha amaddakum bisalat. Bãng tɩ Wẽnnaam taka pʋʋsg yãbg n kõ yãmba n paas wakata nuwã tɩ b yetɩ pʋʋs kãnga ma bayna salat al-isha ila tulu' al-fajr. Pʋʋs kãng beeme sã n pʋʋsg tɛka n na n tog n tãag tɩ d bee vẽenem sẽn na n pag tɩ jumhur al-fuqaha b tɩga hadis kãngã wilgi tɩ wɩtra fo tɩ n pʋʋsa la yʋngã rẽenem n pʋʋsa sã n fo poorẽ n kell n tʋnge wa fõn tõe n bas fo sã wa kẽer gãag bɩ pʋʋsa maa fo tõe n bas yik wala yʋnga fo soka n pʋʋsa. Wẽnd sãn yʋls fo tõe n bas sã n tog n tãage wala tõnd beoogã n yik n pʋʋsda kell n page yĩnda yel-sõmdã n tɩ yɩɩda wala asar dãmb sẽn wa pʋgã la sã wa tog n mik mosã tɩ tõnd bee vẽenemã pãrgame tɩ b noomame rẽnge lislaam tõe n pʋʋsa wɩtra bii n na n yãame tɩ wẽm sãnda yeelame ka tõe n pʋʋse wẽm sãnda yeelame tɩ bala wakata hadith wilgame t'a tog n tãagame ila tului lfajiri la tõnd bee vẽenemã sẽn na n pãrg vẽenemã me sẽn pãrga la b sẽn nooma wilgem tɩ saam yamba ne la mikame tɩ Imam Malik rahimahullah a tara koɛɛg n yeele tɩ sã n mikame tɩ yaa neda t'a pa wa n paamda n pʋʋsda pa ka paam yʋnga n pʋʋs naafɩla t'a tõe n sem n pʋʋs inchallah tɩ fo gire nan ka pʋʋse pʋʋsdame tɩ d mim tɩ yẽgra menga leela n pʋʋda shafi la witr taoore tɩ fo gire nan pa kẽ fo gira sãn sãnsa yelbg fo gira rẽnda yaa rẽ n kɩt fo sãn pʋʋsa taoor tɩ vẽenemã nan ka pãrge fo gire vẽenem ninga wã yẽnda yel-sõmda n yɩɩd fo sẽn na n wa pʋʋsa wa. Donc zĩ-kãngã wilgdame koɛɛ sẽn pẽ bala inchallah soab tõe n pʋʋsame taoore tɩ fo gire sãn na ka pʋʋs sãn mikame tɩ sekdame fo tõe n pʋʋs shafi wa fo pʋʋsdame la yik n wa ne witra n page sã wa mikame tɩ fo leb n tõe n kell n pʋʋsame la sã maan rakata yɩl fo gir yik n kẽng fo gira b yeelame fo pʋʋsdame la sã wa mikame tɩ wakata rɩɩgame n sa fo leb n pa tõe ye n zems baa yaa rakaar yɛng pʋʋsg fo pʋʋsdame tɩ wa asar tɩ Muawiya radiallahu anhu Muawiya ra yɩɩme n pagda witra ne rakaar yɛnga b sok Ibn Abbas tɩ rĩnga sakd dĩinã pʋga tɩ lislaam pɩl n paga witr rakaar yɛnga tɩ bala Muawiya tʋmda woto tɩ yetɩ innahu faqih Muawiya ya fiq more pʋʋsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ a yaa bãngda a sãn tʋmame pa dĩinã n gɩdg ye yãmba la sõmda sẽn yɩɩ t'a be be kɔa la sokra võormã neb sãnda tõeeme n wa yik retaare tɩ zemsã wa yẽ sẽn na n pʋʋs maa yaa rakata yir fo yir pʋʋsgo t'a rat n welg be n pʋʋs bõe n shafi la witra n pʋʋs witra yãmba ne la a yik n pʋʋs fo gira maa t'a pʋʋs rakata yir fo gira n kell n tonga fãa woto wa yʋng na n fɩla yẽ bãngdbã ka pẽga ye bãngdbã ka pẽga yel zĩ-kãng kɔa n gomda yaa fo sẽn na n pʋʋs shafi wa la witra tɩ vɩʋ be vɩl tɩ fo zĩndi wala sã premier la n daana n boolde fo yik n pʋʋsa n zĩig gʋd yaoolem la n daana bool fo pʋʋs bõe rakata yir fo yir yaool n kẽng misre inchallah yɩ soaba weoogrã ka be kɔ gɩrgr ka be la a maan tʋlg n tonga woto wa yʋng naafɩla shafi la witre rakata yir fo yiri yella ka boto ye yẽnda pa pẽga yõ ya tʋʋm ninga n t'a pa fõge wala islaamga sãn gãnega ye n pa rẽ donc wakat kãnga a lɛɛra sãn wa tog n looge a pa fo rɩl ye a yaa sũnna wẽnd sãn leb n yolo tɩ wingã sãn wa bɩ fo sãn da pʋʋsda tãabo fo tõe n paasa yetɩ yaa naase sãn da yaa nuu tõe n paasame tɩ yaa yoobe wa bãngdbã sẽn lagm n gom fɩk wɛɛngã kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna fasemdo wallahu taala alam.